Spos met Doaf. Doaf, sien Pa un siene Onkels schaufen opp de Stap met een Korn. See doonen Oarn utbräakjen un verut jeit een Budda, waut mott äa kjliena Woagen schlapen. Doaf sitt met eemol, woo de Budda aunfangt siene Uaren opptospetzen un kjikjt. Daut es buten soo jewaultich heet, daut de Korn aunfangt opptoknaulen soo aus Popcorn. De Budda oba wada denkjt, daut es Schnee un frist doot. Doaf haft een Rätsel jehieet un nu well hee sien Pa mol waut froagen. Pa, waut säd een Uag to daut aundre? Däm Pa felt nuscht nich haustich bie un Doaf sajcht: Een Uag säd to daut aundre: Tweschen ons rikjt ons waut. Dan dreit de Pa sikj fuaz no Doaf un frajcht am: Wuarom kniepen de kjliene Schwienkjes de Uagen too, wan dee bie äare Mame sent? Daut weet Doaf jeneiw woll nich. Un hee feelt sikj bloos noch fonnich, sien Pa wudd am soont froagen. Oba sien Pa sajcht: Na, daut es wäajen de Schwienkjes schämen sikj, daut äare Mame een Schwien es. Wan die dise Jeschicht interessieet haft, dan doo nich vejäten to subscriben un drekj opp disen näakjsten kjlienen Video nopp, om noch eene Jeschicht to horchen.